Okay. Untuk wall pula, untuk dinding pula, maybe kita tidak perlu basic color putih ya. Kita direct dengan color yang perlu tak putih? Ya, Kalau sebab original warna sekarang ni coklat, cream ke coklat macam tu. So tak adalah sangat gelap. dan kalau bertiling nanti dia akan jadi buruk. Okay, so maksud dia putih dulu baru color yang lebih. Itu setiap background color keseluruhan dinding tu satu color sama ke ataupun berbeza-beza setiap And that depends on level. Level 1 things dia akan background dia pun color dia akan skin green atau naik ke atas lagi macam dari C ke lagi. Okay. Yang penting match dah, orang yang tidak lari color. Betul. So sekarang ni kita orang nak yang membersihkan tu lah, sebab dekat dinding-dinding tu kalau kita orang cat sekarang dia takkan nampak benda tu bersih. Sebab benda tu kotor, kena basuh dulu, bersihkan, baru cat baru akan nampak bersih. Jadi maksudnya kamu gunakan kaos lah nak siram. Ya. Suruh dia siram. So sebab kalau kita siram, kita kena tunggu dia kering kan. Dan baru dia boleh mula dia punya background. Kalau boleh by today, Dalam hari ni esok mesti dengan settle tu. Kita orang akan cuba dapatkan barang-barang secepat yang mungkin lah, sebab semua masing-masing nak cepat buat. Saya nampak begini, kalau cleaner tu available, okey. Cuma cleaner ni kadang-kadang tidak ramai kan. Jadi dia akan memakan masa lah. So there is another option. Sama ada you all find time gotong royong sekali. Bawa baldi, bawa mop. Diorang rasa macam okey, tak ada masalah. Ya, so saya rasa cleaner pun mungkin skop kerja diorang dia sangat tahu. Maybe diorang sekadar kasih bersih tangga tu, sebab saya suruh untuk bersihkan ni tu diorang tidak dapat. Betul. So saya nak tanya pasal barang-barang yang dekat basement tu, kat mana kita orang nak letak? Basement tu saya rujuk dengan bahagian PNI nanti. Boleh kita letak mana, sebab benda tu sepatutnya tidak berada di sana. Sebab hari tu so gotong royong mengambil apa kan, VIP hari tu kelompok yang di belakang tu. So nanti saya akan discuss balik dengan panggil PNI. saya nampak yang barang-barang yang dilonggok tu basement. So kalau basement meaning to say you all just proceed with first floor dulu lah. Basement tu lukis paling last sekali. But it's going to take time. So tapi kita tidak melewatkan. Jadi mulakan daripada first floor, not first floor, ground floor to the fourth floor lah. Maknanya when you do the cleaning on the wall, seclude yang basement daripada tangga bawah kan. Pasal itu lagi pun tidak susah nanti. Kan? Ayatnya level kan. So last kali kita buat yang itu. I mean in term of cleaning and starting doing the painting lah. Jadi maksudnya sekarang ni, rather than we expect the cleaners to assist us untuk wash the walls, I think better you all find your own time, cari baldi, cari mop. Kalau perlu belilah, gunakan kewangan yang ada. Kalau perlu beli, kalau dapat yang lagi free lagi bagus. Sebab kita kena guna secara manual loh. Dia macam sarang laba-laba kan, ada sikit-sikit lagi perlu dibersihkan, ada pasir-pasir. Otherwise kita punya coating tu, coating cat tu, dia tidak akan melekat di sini kan. Tapi don't expect you all to bersihkan sampai penjuru-penjuru lah. Tahap mana yang kami mampu lah. Berkaitan nanti jika boleh internet kita, maybe kita boleh pinjam alat-alatan atau spot bersama-sama. Sebab cleaner, setahu saya satu pun orang akan turun je bekerja. So maybe kita nanti saya akan discuss balik dengan cleaner. Kalau orang boleh pinjamkan barang dan kita simpan, okay. Kalau memang tidak boleh kita simpan, cuma kita boleh ambil dan pinjam dan Sabtu pagi dia boleh sebalik. As I said last week saya tu, kalau in term of material you just refer to Ujin lah. IB will assist Ujin. In case kalau Ujin nak around, kalau nak around saya pun ada juga. And be around. So you are going to start the work on Saturday. Start to sketch on Saturday. Friday we'll start to Cleaning.
paint the basement. Today we start Oh, working. macam kita orang ni. Hari ni saya akan usahakan kita bertiga akan usahakan dapatkan barang semua. Okay. Hari ni juga. Then afternoon maybe we can start to. Ya. So meaning to say, based on your apa tu materials yang you all nak beli kan, you all memang sudah apa ni, sudah tahulah berapa banyak Kita cat, orang dah sudah. buatkan pengiraan setiap level berapa banyak barang kita orang provide. Okay, bagus bagus. So kita akan macam lekatkan stiker untuk ada. Setiap item yang kita orang beli tu, kita orang akan letakkan stiker. Level 1 kalau apa, level 2. So, diorang tak akan berebut dan diorang tak akan pinjam barang orang lain. Dia akan guna untuk barang dia sendiri. Sekarang berusaha atau apa-apa kita Dia beli. tanggungjawab. Ya. Diorang yang akan beli kepada diorang punya barang sendiri lah. Maksudnya ketua setiap level yang akan bertanggungjawab. Sekarang ni saya tak ambil ketua grup tau misalnya. Saya ambil setiap ketua level. Betul. Bagaimana dengan soal kebersihan pula? Contoh cat tumpah kan nanti. Kita orang dah ada Sedangkan newspaper. ya. Newspaper, okay. Mesti ada one supervisor lah, kan? Operation manager. Because the priority is Ni lah ni. Ya, ada seorang Julie juga. Dia 3 orang bawa dia. So, Wan sekarang ni dia dah buat satu macam dekat kertas A3 kan. Dia buat macam kerja sedang dijalankan, apa precaution dia, benda-benda yang tak sepatutnya lah, keselamatan dia. Tali pun kita orang boleh cari dah, yang tali merah putih. Everything nak receipt Also we plan to give them the time duration to work start from pukul pagi pukul 8 sampai Itu je. pukul 7 malam. boleh bisa. Jadi mereka akan start in pukul 6 malam. The most important thing, jangan sampai mengganggu pembelajaran ya. Jangan sampai mengganggu Kita orang pembelajaran. Cara catakan gaya dulu cara. studio orang. Sebenarnya itu ada shape lah ya. Yes. Dekat setiap capan gantung ni saya ni, saya tak ikut grup, saya ikut mana. Oh bagus. Good, so saya tahu siapa yang buat kerja time tu. Orang yang tak buat kerja tu lah yang kami akan cari. Macam tu. Jadi kita perlu refer mereka yang catatan apa yang mereka buat untuk hari ini. Kita boleh pergi macam Check. follow up. Yes. Check. So isu volunteer macam mana dari grup yang lain? Mereka ada volunteer nak masuk. Ada Ada volunteer yang tolong yang pandai sketch ke. Okay. Okay, there is a question from Tan. According to Tan, ada dia punya rakan-rakan ni yang even bukan from faculty. Okay, this is what we call in reality expert advice. This is what we call in reality expert advice. Kita hire consultant. So we assume them as the consultant, but practical consultant lah. Boleh dengan syarat mereka mempunyai bakat yang luar biasa. Because at the end of the day we want to see a very nice wall, a very good design and so on. So for this particular student, consider that in. Itu job down lagi. Maybe we can give them some appreciation at the end. Yeah, at the end yes. Boleh. ada juga yang request untuk markah boleh. Yeah. Also, many people that ask me that how about the markers? Then very hard for them to convince them. Then I just tell them that how many you effort, then how many you will get them. So can some give them some? Okay, number one, tell them this. Number one, we appreciate their sincerity. Number one, CSR is about sincerity. About marks and so on, let it to the lecturers. Yeah. We know what we are going to do. That one is okay. Because you guys, when you are sincere, you will get rewarded. How, I don't know. How I cannot say. This is very transparent. Even though you need transparency, but this is something that we cannot say before the job done. Okay. So I think we better conclude our meeting because we have another meeting at 10. Okay, quick run. We go around the Go around the table. Anything need to be answered? We start from. Okay. Misalnya saya nak tanya pasal yang kita kan tak buat dekat tangga kan. Okay. Okay, so budak-budak yang dekat tangga tu, saya akan concludekan orang dengan yang buat. Okay. I already told Fu and Tan. Those assigned to paint the tanggas, okay, they will paint, transfer their drawing to the wall. Okay. About 1 feet or whatever. So maknanya design kat tangga tu, Ya.
dia akan lukis dekat sini, dekat tepi ni. Nampak sikit. So meaning to say, wall tu dia start sini kat atas. It's up to you lah macam mana. If the drawing match, then proceed. If not, yang tangga tu dalam bantu sebenarnya. Tangga we are not going to touch because tangga needs special type of cat, and then dia akan menghalang kerja-kerja yang lain, dan dia juga akan menyebabkan orang tidak boleh lalu sampai beberapa minggu. Dan lagi satu, kalau sudah siap, orang sebelum pijak dia akan pudar. Dia dia mencacatkan pandangan. So what happen? We transfer tangga into the 1 feet of the wall. So kalau macam tu, kalau tak saya akan bincang dengan setiap ketua level, dia orang bincang dengan grup-grup yang lain, apa yang dia nak buat sebenarnya. Okay. Bagi orang kebebasan. As long as tangga jangan touch. Okay. Bu? So tangga biarkan macam tu je. Biar dia kosong kan. Dia pucat. So finance manager? Still collecting fund from yang diorang by group kan, yang diorang dapatkan sponsor tu, still saya collecting digit dia maybe dalam Monday. Okay, good. Okay, itu sajalah. So I'll use this money first. Okay, yeah. Kalau you ada buku receipt, you make sure you have buku receipt. Simple cash receipt yang dibeli saya untuk you punya, supaya you tidak akan apa ni lupa diri. Ivy? Kalau untuk yang simpan barang-barang tu kami sudah tanya dengan timbalan dekan penyelidikan. Lepas tu orang sudah dengan yang pegawai bertanggung jawab tu pun okey, sudah kita akan dapat yang bilik cetak di bawah tu dapat depan dengan cleaner untuk simpan barang. Cuma kita akan minta kunci sama dengan cik awang lah. Ya. Nanti saya akan ambil kunci dan saya akan pegang. So bila kamu mau apa, kamu bagi tahu saya. So mungkin ada kunci kan saya ambil. Okay. So ini Nanti boleh kita ikut Mr. Yusuf kita tengok. okay, lepas ni lah. Okay, my last word is dekan dia setuju dengan kita punya CSR project, and actually he instructed, not instructed lah, put this monitoring under pendidikan dan inovasi timbalan dekan Dr. Paslinda lah. So kalau Dr. Paslinda seluruh round, you all mesti apa ni answerable to her lah. Maksudnya kalau ditanya mesti bagi tahu semuanya, macam mana you all bagi tahu saya lah. So I think that's all for the meeting. Thank you for coming. We adjourn this meeting at 10:05. Thank you very much. Yes,